Dewi Wyn Williams. Mae Hwylddydd peldroed Bro Hedd Wyn Celts yma. Da ni'n gynnal o bob blwyddyn. A fel ydych chi'n gweld, mae'r holl blant sydd yma heddiw yma i chwarae peldroed. Christmas challenge! Mae hwn yn blwyddyn cynta, ond dwi wedi bod yn helpu hefo'r hyfforddi ers 2 mlynedd. Leni, mae gennym ni dros 60 o blant yma. Mae yna dîm o dan 4, o dan 6, o dan 8. Mae yna tîm o dan 10 a mae yna 2 chwip o dîm under 12 hefyd. Felly mae yna dros 60 o blant a mae'n neis gweld ni gyd yma heddiw. Trio sgwennu anthem i'r tîm peldroed fan hyn, Trawsfynydd. Bro Hedd Wyn Celt. Gynnau fôr o fanna, gan gazebo, pawb o'r syniadau lawr ar bapur. Rhyw lobs ghosti ar y funud wedyn. Dwi'n mynd i neud rhywbeth allan o honno fo. Siwr be fydd o, da ni weld. Dwi'n meddwl bod cymuned traws yn agos iawn a dwi'n meddwl bod peth fel hyn yn hanfodol i'r cymuned mewn ffordd. Da ni'n cydweithio dda iawn. Rhan at ei gilydd yn y gymdeithas dydi sydd efo un diddordeb yn peldroed. Mae plant i gyd yn cael hwyl, mae'n gres gweld nhw gyd yn rhedeg o gwmpas a chwarae ffwtbol. Dwi'n licio gael tîm yn traws os da ni'n cael chwarae o ffrindiau ni. Coaches yn neis. Mae'n hwyl. Dyna'r gorau o hyn i gyd ydy, mae hwb y gymuned yn traws yn absolutely ffantastig. A mae o'n ddarn allweddol o'r gymuned bo ni yn medru cynnal yr holl beldroed yma yn y pentra.